Joël Bordeaux Martinus. Die is de afgelopen periode flink, ja, hij heeft er heel wat zaken uit de doeken gedaan via social media. Hij heeft er zelf een clinch gehad met parlementariër Cedric van Samson. TBN Prime Alert, die had er na lange tijd weer een vraaggesprek met Joël Bordeaux Martinus, waar wij toch wel spraken over een aantal zaken. Yu rigeri bun, begin van yari disi, meneer Bordeaux. Yu kon rustig now pikinso? Mi altijd rustig. Mi altijd rustig. Efu yu yere wan trobi, wan dyugudyugu, dan den man lei gi mi, mi no de nanga dyugudyugu sani. Mi e taki mi sani leki fa a sani de, mi e handel mi sani leki fa mi mus handel en. En yu de voorbereid fu go fesi rechter, want dati na san masra Cedric van Samson DNA leti taki, baka dati un ben abi a gehaal nanga getrek tussen yu nanga en, yu de voorbereid? Mi no de nanga pikinengre sani. Mi e taki leki fa a sani de, mi e du mi sani leki fa mi mus du en. En efu wan sma feni taki yu mus tyari mi go na rechter, yu de vrij fu tyari mi go na rechter. Ma mi no wani taki abra sma san no abi a kwaliteit fu mi, a niveau fu en drop. A no mi nanga en a no wan kwaliteit, dan mi no abi ten gi den sani dati fu go meki ten gi den sani dati fu taki abra sma nownow de. Efu wan sma wani go na rechter, yu de vrij fu go na rechter, mi no e stop no wan sma. Ma disi bo de a eerste leisi dati yu bo go fesi wan rechter? Winsi mi go na rechter srefi, winsi rechter wani sroto mi, na wan eer gi mi, want noiti mi sroto, noiti mi go na rechter. Nelson Mandela ben feti en a ben sroto 25 yari. En di a ben lusu de vrij, a ben tron president. Kande mi mus go na rechter fu mi kan teki a kondre disi over. Dus na bigi plannen yu abi? Ma bigi plannen ya, want efu yu e sani e go so, a drukking e de tapu yu, yu sabi, want un meki omen bigi belofte. Ma den belofte no e kon in vervulling en so. Dan yu o denki wan tra sani san yu mus du toch. Efu na den sortu sani disi, dan mi kan tron president ook tu toch. Kori a volk. Drai en gi a volk. Gebruik a volk. Misbruik a volk. Dan ala man kan tron president tu toch. Want dan den sani san yu ben taki no e gebeur toch. Den no e feni presi toch. Ya. Ma efu yu wani tron president, meneer Martinus, dan yu mus hori yusrefi ook tu na wet en recht toch. En soms wi si yu e rij wan scheve schaats, den man e taki in Nederlands. Un abi recentelijk nog a sani fu de occupatie na Paramaribo Noord. En baka dati a bigi feest fu yu, af en toe yu e dyuka gemeenschap nanga den sani san yu e du dus. Klets mi. Mi mus taki en so moo netjes, yu e lul mi. Want den tra man yu no e go aksi den vraag dati taki, ei, sanede meki yu e feest? Bigi feest ben de fu afsluiting, regering. Dape nanga omen ben, omen sani. Sanede yu no go taki a sani dati? Srefi densi, 25 november. Bigi feest ben de pe omen miljoen gebruik. Un no sabi pe a miljoen go, want a volk no geniet fu a miljoen san gwe. Bepaalde vraag yu no mus kon aksi mi, en yu no mus kon taigi mi efu mi wani tron president, dan mi mus gedraag mi. Winsi mi abi wan maniri san yu no lobi, a volk lobi en. Belangrijk, mi no e kiri a volk. En mi e tan baka a volk. Yu sabi, mi e anga na a sei fu a volk, mi no e go luku taki, ai, Bordeaux, ABOP de na makti, dan mi mus de tapu mi mofo, dan mi e si taki a sani no e go bun. Daarom mi taki mi a no wan ABOP'er. Ik ben geen ABOP'er. Yu sabi? Mi na wan Bravootist en mi e ondersteun a systeem fu a man. Omdat die man is voorzitter van ABOP. En a man na mi nigga. Dan mi e ondersteun a man ook tu. Na tu nigga nomo mi abi na kondre disi toch. Tu nigga mi abi. Desi Delano Bouterse is mi nigga. Ronnie Brunswijk is mi nigga. Tu nigga nomo mi abi na kondre disi. En mi e ondersteun a man. Mi de na a organisatie fu a man. Yu sabi? Ma mi no o go sidon dati taki mi e ondersteun a man, dan wan sani e psa, dan mi no mus taki. Yu sabi? En yu no mus kon taigi mi den sani dati taki mi mus tyari misrefi efu mi wani tron president. Mi no wani tron president. Efu Gado taki mi mus tron president, mi o tron en toch. Winsi san mi du, mi kiri sma wan dei kba? Omen yari mi sroto kba fu moord nanga den sani dati? Mi no du en toch. Mi no sabi fa fu kori sma. Ik ben geen prater, ik ben een doener. Begrijp je me? Dus a sani disi yu mus prenti poti ini yu ede, a no ini yu tonton, ma yu ede. Dati te yu e kon stel mi bepaalde vraag, yu mus sabi san yu e taki. Yu sabi? Mi no taki mi wani president of san. Mi de pe mi de kba. En a volk de baka mi. Den man sabi en taki a volk de baka mi. Mi a no den man san e meki bari, a volk de baka Bordeaux. Oké, u zegt u bent geen prater, u bent een doener. San na den sani san yu du kba dan? San na den sani san mi du? Na den sani san mi e taki nownow san den e du. Daarom mi o kon nanga harde bewijs. Mi no e kon na den sani san yu du kaba. Mi du furu, mi e yepi sma ala dei. Ala dei mi e yepi sma. Ala dei mi e sorgu taki 30, 40 sma geniet fu Bordeaux. 60, 70 sma mi e yepi. Yu ferstan? Zelf appartement srefi mi e yuru gi sma san de 3 mun achter, 2 maanden achter, mi no e go weri den ede, mi no e go span den ede. Omdat mi sabi a probleem fu a kondre, un ben beloof den sma tak' huisvesting, oso probleem ini a kondre disi. Dan mi e si tra oso de ini busi. Dan sma no man feni oso. Na disi na a belofte. Den sani san a regering disi e meki. Harde bewijs e kon. Èn te mi e gi harde bewijs sani, mi no e kon taki na tapu station fu, kari gi mi, journalist of san. Golden Caribbean Boy page, dape mi e taki ala sani. Dape mi, no wan sma no e kon rem mi of san. Dape mi e taki ala sani. Èn mi e verzamel den bewijs nownow de. San den man disi e du. Den moni san den man disi e nyan. Den bruya san den man disi e seti ini a kondre. Dan mi o kon taki den, èn e kon met harde bewijs. Dan meki den kon piki mi te mi taki. Mi wani si fa den o strei. Maar, leki wan Bravo-test, meneer Brunswijk sidon ini a regering ook tu, toch? Brunswijk sidon ini a regering, dan mi no mus taki. Efu wan sani no e go bun, mi e taki. Winsi na Brunswijk, a du wan sani a no bun, mi e taki. Te yu lobi wan man, yu mus man taigi a man taki a man fowtu. Te yu wani a man kon moro bigi, te a man du wan sani fowtu, yu mus taigi a man. Efu a de wan richting, Brunswijk de na wan richting, ala sma e meki wan fowtu. Efu a du wan sani, a sani no bun, mi man fluiti na en yesi taki, ei, mi nigga, disi no bun. A wi sama o taki no, disi dati. Ma a man sa taki, ei, Bordeaux taigi mi, a man disi lobi mi, a no wani mi fadon gwe, a no wani mi broko. Ma efu yu lobi wan man, dan yu no e taigi en te wan sani e gebeur, dan yu no lobi a man. Mi no e luku taki mi na wan Bravo-test, dan a regering sani e go fowtu, dan mi no mus taki. Mi e taki. Maar de afgelopen periode yu fluister sani ini en yesi, over sani san no e go bun. Dati na privé, mi no kon sidon dya fu kon taki Brunswijk sani. Bravo privé, mi nigga privé, na privé sani mi e taigi en. Te a du wan sani san no bun, san mus kon ini a samenleving, dan a e kon ini a samenleving. Ma efu mi e fluiti na en yesi, dati yu no wani sabi of baba e go ini en yesi, of mi no e fluiti ini en yesi, dati na mi privé sani. Yu no mus diki diki go ini den sani dati. Ya, ma en san mi wani diki wel, meneer Martinez, na a gemeenschap wani sabi efu yu na a directeur fu NIS ete, want un no e si no wan sani e psa drape, un e si wan bigi verwaarlozing, hei grasi, yu no de drape moro. Yu mus go aksi a president fu a kondre. A president san a volk, san a beloof a volk, san taigi a volk taki ala sani bo go moro bun. Yu mus rei go na Lelydorp, dan yu wakti a man te a kon a oso, of yu wakti en fesi kabinet, na a trap pe a e saka kon a gron, dan yu aksi en efu Bordeaux na directeur ete. Yu denki mi de nanga pleiplei sani no? Mi no e beledig no wan president of wan vicepresident of wan minister of wan directeur. Mi e taigi yu a sani klin, èn te mi e taigi yu, a volk o arki mi. Dadelijk te mi o kon na yusrefi o yere, dus go aksi president of Bordeaux na directeur ete. Omdat mi, suma no e si mi, omdat na Bordeaux de dape, dan dape no man renoveer. Dan dape no man feni moni. Go luku a grasi. Mi denki a doro 1 meter kba. Sinds a laatste leisi san a grasi dati ben mai na oktober, eind oktober of oktober of september, san mi denki. Mi no abi en bun moro ini mi ede san a ben mai a laatste leisi. Yu no go drape moro? Go du san? Go du san? Yu abi wan moi kantoro, yu abi personeel, yu du omeni investering toch, a no yu sani meki a design, yu pai gi a design, na yusrefi ben ferteri den sani, yu pai gi a design, fa fu den sani dati dan? Luku no, mi pai gi ala sani, ala sma sabi, mi taki a sani disi omeni leisi kba, mi no man tan e herhaal a sem sani tak' mi pai gi ala sani. Èn president sabi tak' mi du mi huiswerk, ala sani bun, mi presenteer gi en, presenteer gi minister fu OW, minister fu sport ook tu, vicepresident, DNA-voorzitter, taigi mi pe mi mus go moro. Èn ala man sabi, èn president taigi mi, Bordeaux, als ik terugkomt, mi o kari yu baka fu taki abra a denki san yu abi, un si tak' yu du a huiswerk kba te mi kmoto na Nederland. President kmoto na Nederland, te a go na, kari gi mi, kari gi mi, nee, Mexico, te a gwe na omeni tra kondre ete, gwe na Dubai ete nanga bun delegasi. Toch a no kari mi ete, dan mi o go lon baka a man. En a president, èn a volk mus sabi tide tak' NIS e verwaarloosd door a president disi. NIS e verwaarloosd door president Chan. Dati mus de duidelijk, meki den sabi. Omdat efu mi wan frantwortu de na mi tapu fu du a wroko, dan efu mi no man du en, dan yu mus taki mi no man du en. Ma mi du ala mi huiswerk, zelf in mi zak mi go ini mi saka fu du en. Mi teki mi moni srefi fu renoveer voorruimte, 700 zoveel duizend. Mi no wani a moni dati moro, mi du en gi a gemeenschap. Renoveer san mi mus du. Ma mi no kan go meki a heri gebouw. Mi lobi moi sani, yu no e si mi oso. Yu si wan bun kopu sani de dya, yu si na ferfi mi ferfi en. A no marmer tegel yu e si dya. Mi lobi wan moi sani. Èn a no zomaar den sma fu ABOP feni taki Bordeaux mus go dape, den sabi taki Bordeaux kan meki a sani seti dyaso. Yu sabi, a no e go wan om, nesi no e go om taki ei, na soso zaalvoetbal e plei dape. Ala sani kan du dape. Un kan plei basket, un kan plei volleybal. Entertainer kan du dape. Swen kan swen dape. Ala sortu sani kan psa dape. Te verkiezing, pe den sani e go, pe den materiaal e go, a no dape den e go stapel. Kande president abi wan denki fu tyari ala sani go poti na Olifant. Dat is goed, is geen probleem. Die man is president. Dati den kan tyari ala den sani, den stem, biljarten fu Sipaliwini, Marowijne, Paramaribo, Wageningen, Wanica, Nickerie, dan den tyari den go stapel na Olifant. Dan dati moro bun mi denki. Dan meki a poti de, want a no kan taigi mi taki Olifant, a o luku Olifant dan a dak e fadon. A no kan taigi mi taki a o luku Olifant dan a grasi de 1 meter. Yu leki president. Dan mi e taki a sani omeni leisi. Omdat na Bordeaux de dape, dadelijk den man o taki mi e taki racist sani nanga den sani dati. Omdat na wan blakaman. Dan meki wan man VHP vul a post, mi wani taki a presi mus seti. Mi no abi fu de leki directeur dape, meki a poti wan man VHP dape. Meki president poti wan man VHP dan a seti en. Luku san e psa na Coppenamestraat. Na wan moi sani de dape. Ma moni no de wel fu seti nesi, ma Coppenamestraat mi denki den bo brada pasi. Want wagi lai ini a kondre now. File e lai. Dan in plaats fu den brada pasi fu kan wagi kan rij moro vrij, te a sma kmoto a wroko kan go na oso moro vrij, dan den man e smari a pasi ete. Yu e poti wan lo septic tank, want na septic tank de dape. Yu e poti wan lo bigi kokro, septic tank kokro, nanga bromki ini en. San na den sani dati? Dati na modern. Den man disi e go na buitenland, den si fa den man e seti buitenland toch. Tra man e bow pasi schuins schuins. Yu e smari a pasi. Trouwens, a beleid fu den man disi den ben taki, Desi Bouterse en Adhin regering e smari den pasi. Now yusrefi e du a sem sani. Taigi mi pe yu e go. Yu denki a volk no e si? Verleden yu si mi go live toch? Is ongeveer 12.000 kijkers ben luku. A no zomaar den luku mi, den sa taki mi e taki a tru. Èn a regering disi den o bari. In plaats yu feti fu sorgu a volk, dan yu e feti fu lanceer campagne of fa den kari a sani. De bezig nanga campagne sani. Trouwens, focus tapu a volk, san yu beloof meki yu go sidon dape. San stem tapu yu, yu go sidon dape. Sorgu tak' a volk mus de bun. A gezondheid fu a volk mus de bun. A veiligheid fu a volk mus de bun. Den sani dati den no e luku. Go na den hospital. Efu yu wani tamara mi nanga yu e go na Diakones of AZ. Dan yu o si omeni sma de dape. Vanaf 8 yuru, 7 yuru mamanten, kmoto na en oso. Te leki now a no kisi wan beurt fu go ete. Èn te a go, ik heb pijn hier, ik heb pijn hier. Dresi no de. Den sani dati den no e kon taki tak' dresi no de. Den seni ala den Kuban gwe. Den Kuban datra ala gwe, den no bun. Moro datra, moro bun. Hoe moro weinig datra, moro sma o dede. Den seni ala den Kuban gwe. Den sani dati den no e taki. Èn a samenleving sabi. Want nownow de ala sani mi e informeer a samenleving. Daarom mi e verzamel den sani san den man disi e du. Ala moni san e nyan, un ben e fight corruptie, NDP, moni e nyan, Bordeaux yere, Bordeaux e taki en tapu social media. Omdat disi no ben de den afspraak. Efu disi ben de den afspraak, dan den ben taki en sensi tak' un wani go, ma un o go nyan moni ook tu. Yu sabi omeni sani e psa. Bepaalde DC no e kisi no wan moni. President, mi e taki dya rechtstreeks nanga yu. Gi den DC moni. Taki nanga minister fu Financiën, meki a gi den man moni, meki den man wroko ini den district. Den DC no man wroko. Omdat bepaalde wan, kande na omdat na wan ABOP DC, dan den no man kisi moni fu wroko. A volk e si. Luku den pasi, den kruising, den T-kruising, nanga omeni doti saka e tan dape heri wiki langa, dan den dagu e go nyan tapu a ipi, panya na heri strati. Op tijd yu mus help. Op tijd yu mus teki den sani, den sani disi un ben beloof a volk ook tu toch. Pe den sani dati go? Den sani dati no e feni presi. Den sani san un beloof no e feni presi. Un ben beloof a volk taki ya, den o feni oso. Den o fu en presi fu tan. Den sani dati no e fu en presi. Ma wel, san no e keur goed, disi dati mus feni, a moni disi mus go so. Un no ben lobi en te NDP ben e du en. Ma unu srefi e du en. Pe un e go now? Bepaalde man e denki Bordeaux don. Wan donman no e abi wan saki yere. Wan donman oso no e tan so yere. Wan donman na nul a e de yere. Wan donman waka na strati e smoko e dringi yere. Wan donman no denki fu abi wan sani, a no sorgu en pikin, a no luku en gezin. Mi don, daarom mi e taki ik ben dom, ma mi don don moro leki wan dommer. Meki den go prenti ini den ede san Bordeaux e bedoel nanga a sani dati. Meki un luku a volk, den e kori a volk. En san un merk, meneer Martinez, dati te yu abi wan sani fu taki, want na bun langa a teki unu fu du a interview disi. Dati laatste tijd yu e kisi ervoor fu du den sani via social media. San psa, yu e vermijd media now fu Sranan? Media, mi no abi no wan probleem nanga media, ma mi taigi yu so net, Brunswijk is mijn nigga. En efu yu abi probleem nanga Brunswijk, yu leki media, dan heb je ook probleem met Bordeaux. So mi de. Efu yu taki yu abi probleem nanga ABOP, dan yu kan kon interview mi vrij. Ma efu yu abi probleem nanga Brunswijk, dan yu wani kon interview Bordeaux, dan heb je ook een probleem. Want ik ben ook Brunswijk. Mi na Bravo tes. Dus efu yu taki no, no, dan yu schors Brunswijk of san, dan yu kan go schors, dan mi e go na social media. Omeni sma e luku mi no, no, fu a interview san mi o du dya. Ma te mi go live, dan mi abi 12.000 binnen een uurtje. 12.000 kijkers. Dan te mi saka a telefoon, dan heb ik 45.000 sma san luku a live. Binnen 2 dagen dan heb ik 175.000 sma san luku a live. Dan mi abi ten fu kon kari kon fu media mus kon fu kon aksi mi. Un taki un kan de vrij nanga Brunswijk baka, dan un kan kon na mi baka. A daarom a duur so langa, yu no ben man feni mi fu interview mi. Omdat den sani disi a no punt. Un naki tapu punt, un no mus go naki tapu. Mi no wani go taki over Brunswijk, lijfwacht sani san psa, ma mi wani taki un naki tapu den punt. Te yu miti wan minister, te yu miti VP, taigi VP taki disi no ben de a afspraak. San un ben taki, mi no e si en. Dati dan mi e lobi den journalist dati. Den journalist dati mi e gi kans. Mi na moro populair politicus nownow ini a kondre disi. Den kan go pe den wani. Mi e daag den uit. Suma wani tyari go live koosi. Moro furu san den kan kisi kan de wan 1300, 1500. Den kan go, ala den minister kan go wan leisi. Nanga heri kabinet. Wan leisi live. 14 zoveel sma o luku. Omdat den sma weri fu den. Den kori a volk. Ma mi e anga altijd a sei fu a volk. Altijd mi de pe a volk de. Èn mi sabi taki wan dei e kon, a volk o tyari mi go na wan presi pe den wani poti mi.